Үүммүт саҥа сылынан, мин аатым Нелли Яковлева, 13 саастаахпын, Сунтаар бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын сэттис А кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин билигин эһиэхэ суши астаан көрдөрүөм. Суши оҥорорбутугар биһиэхэ наада нори, кыһыл балык, оҕурсуу, рис уонна маскарпоне. Циновканы пленканан бүрүйдүм, оҕурсууну уһун сымыйа гына быстым, балыгы эмиэ. Дальше ириспитин нори илиспитигэр кутабыт. Үчүгэйдик тэнитэн биэрэбит. Кытыыларынан аккуратно уонна норибытын барытын сабар гына ирииһи кутабыт. Бу курдук. Дальше перчаткабытын кэтэбит. Риспытын рисовой уксуһунан эбэтэр боростуой үс бырыһыаннаах уксуһунан кутан биэрэбит. Уонна оҕурсууларбытын, балыкпытын, сырбытын ол курдук кутан биэрэҕит. Онтон дьэ уже завершающий этаппытыгар кэлэбит уонна эрийэн хаҕылыыбыт. Бу курдук. Болҕомтоҕут иһин улахан махтал!